yestarike mirongo ibere na isano cy'umukenyi ogatatu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri nene asentune no mwancho murigereria tukomera na sembeo ime Emanyie Jumatato kerenge kenene no kwaneke buna tonyera ko batu komanya nyare ko bagwata ko rubakete ikira chinga kibunechi namanga bereka okorekana ikira to berto kubatira nabariki baito na gusangirira ko rwachinsinyo au ane na sorogongo rwa Gusii aseto kwariganiriye asenchera ere yobwekira no korenda ritanganike gimati gataranyore gatiyari to kwariganirite asenchera ere yobwene. So this morning I'm happy to come to this facility. As I've said, we are relocating it. Serikali nechi konganye chere nene ya bosongo gochiorwa ilio koena na libaga lio kogaligwa komochi bosongo oene kirimo waziri bubolendi bwaime kiturekendiki. Mshukiwa mkuu kwa majina Richard Sibota huwa anatoka Mwembe na ndio analeta ng'ombe kutoka upande mwingine kuja upande wa kwetu. Chombe 13 chichaibwa kuruensemo ya masabo koiranigwa na bakagura batana batatokobekwa byara. Today we had a meeting of stakeholders, majorly focusing on HIV, TB and malaria and how they are correlated in terms of co-infection. Ebiombe kubwaterana kwena na maigerio igoro yobo biboko nengeta bali babwate binyinyi binyamuryo nabo igo bagende tuko bagwetera makongu ase chinga cyabo. Ayo amanayande amango mwancho mo ligereria to kwaligania senchira yobo ikerano nyale ko bagosanga amona intenyora wigo naboko yabwatia Emanyie Jumatato gwetera semitanda yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital. Asesemo ya YouTube ni gora tunyorwetera Ndizi TV News na boigo ase website ya ito na boko ya somwetera www.ndizitv.net ere togendere gusanga asubwamo. Lydia Mose nero koneke buna gochera gwetera somuno we manyirerio litera ngoro kwa Josephat Amisi. Nchiritaria ne Everlyne Osero no ryo koyerekia chibichaniro gicha wikira senchira ya bena ni gakuru kwa Petronira mukera ko kwari to kwari nyobe ko gusanga na ntwiko mwerio. Emanyie Jumatato mwancho mo ligaliensa eyamo nigo togo chaka kurwase county ya Kisii. Au mwaziri bwoburendi bwaime kidure kindiki nigo litulalera koretaro me county ya Kisii asekiria ene kirebuna emeroberio yokonganyia echera ya busongo ochiase ase ao nigo egenderete. Boigo nigo kindiki anyalire ko bwakorarenge kirenga ekenene yokonganyia echere yokurwaso mu cyobosongo no kwene kiabuna okogale igwa no kwagachwa kwanyale ko bagoko gendera asumu cyobosongo asebo gatanyara ko baga koraria asechere yohera chiko bage kwagachwa kinga kiyecho kindiki boigo ni gabaga korwae kura tentindi gochiase baria bagenderete koreta chiburaburu anena serikali gosase county ya Kisii asikeria tere bunonde bwensi orachi konyorekana ni garage kwimukirwa egetamkire getindi kinga ki echecho nigo kindiki boigo hanyara ko bagotara na wika ime county ya Nyamira buna gutomanya umurikyo ito Ndemo Steven. Asetaro mwaziri w'uburendi bwaime imense ya Kenya semambia rero nigo Professor Kithure Kindiki ene kyabuna omoroberio bwokonganyia chera yabasibwa ya Kisii nigo gendrete elio kwana nalibaga somo cyobosongo kugareigwa amone kinyomba cyomoroberio o affordable housing kwagachwa. The county government work together with us to make sure that there is alternative land for the prison facilities. I am glad to note that the process of identifying the different alternative location for this prison is almost complete. We have 2 sites, but more or less we are agreed on one, which will not be too far from here, around 20 kilometers or less, maybe less, 15, because again of the need to make sure that inmates and the officers who keep custody of them are safe and they are not very far away from the courts. Igoro yechisegino kongusana gwage siasa korekanire koba imeaki siasa matukabwa ngoiga
Kindiki nigaene kiabuna obo tukimbogenderete asate bagwanchiria konde gwensi nkori gochikovao asaba na siasa barato kinama mucho yoko engachisegi echio. That no one will be allowed to engage in lawlessness, breach of peace, or disruption of public meetings, and those leaders who are using our young men and women to cause chaos and violence in meetings, we said that we are going to arrest all of them. I am happy to report that we've progressed very well with the investigations, and we expect to be making arrests in the coming days of all those who have been organizing, financing, and orchestrating violence here so that it can serve as a deterrent and nobody repeats that kind of behavior again. Chinga kiechio nigo kindi kaichanira chisegi gati y'abana siasa asemeye gachiabire chikwene kiwasa matuka bwango iga kagoteba buna nigo chire bitange binene byomurembe kobao imechinsemechio. The culture of intolerance, violence, and goonism is a matter that is worrying us as security people, not just here in Kisii, in other parts of the country as well. And we are convinced beyond doubt that unless we nip this problem in the bud, we nip this problem now, unless we destroy the infrastructure of violence that is developing, which is politically instigated, these criminals will organize themselves and mutate into other crimes, and it will be very difficult to enforce the law and maintain law and order in our country going forward. So we are not doing this just in Kisii, across the country. Magega yetaro ya Kisii nigo kindi kiagende ya mase mogo ikanyamira asemero beriende erengeto borendi. Koripoteria Ndizi TV korwa Kisii main prison eretariane Ndemo Steven. Bienvenido Moriki oito Ndemo Steven aso oroboti urwa senchira yobo ikirano mwaziri uburendi ngagitene ntunda ya kabera subango kigima nereko bakora etaro yaye ime ye county ya Kisii. Igabe getomuke kigima ngagitekera rit Kongo tarara se county chawa imensi ya Kenya asoka ene kyane nibirengo byoburendi byabere bigotingiwa. Na tebeteria jete ngakiria nyata ko begota gatanga tari kutoma notice chinga kia gotarera abamurabaye bare egeti nakoneke ngabagendrete amo korwa Kisii nagenda se county ya Kericho. Ya Kericho mbimono sana mwanchomo ligiria togotigana na oroboti orurwa mwaziri buborendi bwaime nigo bono chombe ikomi na isato chobo ibi echio chia nyara ko bachiko ibwa sobwango igakorwa sensemo ya Masaba ime constituency ya Nyaribari Masaba chanyara ko bachiko toka litkolia lero nigo abakagerwa batatu bobibi obwo bagendrete korigwa ase umugambi abwenseme yo Philip Basweti abereka batayona chombe cyo nigo kitangire ase gataseni ky'abanyanyimbo gusasegeti kyokera segetaseni ky'abanyanyimbo kya mukama mugambi yo boigo niganyale ko bagakurwa kurate ya bene gochiase ababegwa nabayibi abagendrete ko bakobolia abantu omurembe asensemo iyo banyale ko bagonchorya chimbwa cyabo buna gutomanya umurikyo ito Mildred Momanyi Chombe ikomenesa tuchigo tebekana koba echobo ibi nigo chatoka ensemo ya Masabo market ime wadi ya kiamo kama ebunge Nyaribari Masaba ase go tebekana buna nigo abaibi abuba kuibana guchonya ase ligolirense kolengana no mugambi wenseme yo Philip Basweti uyora umurubali yo ase aina kyabuna wikera bono iga abantu batatu abubale abaibi ebyata nigo bagendetse kuligirwa ase obuibi obo Niliamuka leo asubuhi pamoja tukaandamana kuzunguka kwa ile miji ambayo tuliambiwa kulikuwa na ng'ombe. Tumefaidika kupata ng'ombe 13 nazo wenyewe wamepatikana isipokuwa mmoja. Wale ambao walikuwa wahusika wakuu hawachapatikana sababu ni kama mienendo yao ni ya kutembelea nje. Mshukiwa mkuu kwa majina Richard Sibota huwa anatoka Mwembe na ndio analeta ng'ombe kutoka upande mwingine kuja upande wa kwetu hapa.
zimekolektiwa karibu homestead 10 of late kutoka eneo hilo ambapo ng'ombe wametoka. Lakini nikikumbuka huyu kijana Sibota mwaka wa 2013 alikuwa na kisa kama hiki. Egati yabalia babaire bakurwa Chombe nigo bagania abaibia bugo cha kubekwa byara. Nincho yo mubona ibiritwe ng'ombe mutinyoria tare 16. Rero mambia na kirwesi no mugambi tarageza relocation Chombe yatukire masabo relocation. Najicha ipati nanyora Chombe yabuji anyora kure michime eyemo yabone yane yalingi. Nakirimbia masana sabagambi. Mtu nande usomuntu yobona muna twaro dibina enjira tusumbura sekenyurugi tutarikora tomyete sikobo tukobogima ndo chengo muntu yari kwanja tumukigwe enjira ari gutoko muntu yatimukigwe byayiga nonyira abangina bonse abarazi korora bakogoka bya tariko yiba ngombe chiri Chomba go focus choka ne Chombe cha mabere Kolengana no mugambi nigo enekyabuna nigo Chombe cyo kirache koba asegeta seni kyabanyanyimbo gyakyamo kama wika abanyane batukire gusaba ibyo buba bekirubyara asebo igo enekyabuna ebikole bune byombi nyako enekigwa asense moyaye. Kile ambacho tunaendelea kufanya ni tunasonga mbele, tupeleka ng'ombe ambao tumewapata tuwapeleke kwa station ya Kiamukama ya askari. Kutoka hapo wale ambao walikuwa wanatafuta ng'ombe wao watoe OP mahali waliripoti. Ikiamuliwa waende na ng'ombe, waende na ng'ombe. Ikiamuliwa vile itaamuliwa waendelee, sasa hapo siwezi nikazungumzia. Na wale washukiwa ambao walikuwa na ng'ombe pia tunawasukuma mbele waende kujinasulia mbele. Hayo ndio nitasema. Ni gobono omugambi arure ekurate entindi ucha bamenye benseme yo ucha kuira maguru make asukugura Chombe echo batari kwa egwali sitirinde lyonsi usekyo keralikende yonsi yakoro kyabuna Chombe cyo ningo okonya. Kwa wakaji na waambia kuwa ikiwa unanunua kitu, nunua kitu ambacho kuna uhakika ni cha mwenyewe. Na ikiwa unanunua kama ni ng'ombe, muandikiane. Ng'ombe nendeni sokoni mahali unakatiwa receipt. Ulipotelea egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Emanyie. Miyamana omorikeito Mildred Emanyie se orobot yororo ikranu tokogenda ikase county ya Nyamira nigo umu email representative we county yo derusha Emanyie itwirera bagako bwatoka echeki echiringi chiribwe miyemo na meronkene ochiase ekiombe kya Riverside bodaboda kyotoka ime ya Gachuba okwana amo na chinyomba cyo baralia nigo derusha Emanyie nyareko bakweneke buna chibese cyunji chikoba chikoenekia buna chanyareko bachigosira ekiombe kyogia bodaboda likwegenderelia ase emerobelio yabo ya kirali tukasabaganya reko bagako bolia nabo igoba bwatani ba boda boda banyara ko bakwenekenga banyare ko bakorosia ebyombe bunenchera yamo yo konyaka anene kurwaseke gancha kelia yangaf Morikeito Paul Kapokara norobot yorwasenchira yo wekrano obunenchera yamo yo kubasira basae abasubati na bali batari kwenyara kurwase county ya Nyamira inseke ganja kyangav mwakilishi wa abasubati kurase county ya Nyamira musubati charusha Emanyie litukulia lero ni ganyara ko bagagosira ekiombeke mo kyabagendi beche pikipiki kurase nseme chiga chaka choba kimanyekana tabuna Riverside asuguke bwatokera chishilingi eliwu emya muna merongene elio batikunyara ko bawekonya na bayigo kwegendereria teri chibesega mugocha kwa na murusi account chikoro kwa 1100 na 40. Amen. Ukwanekere kujerusha nigagendera ko bagakobasemya abananchi kurwasora gongoriga kweni kibona ngwe watani baramo nebyombe likunyara ko bakwegwa kibese che serikali ko batuka elio banyara ko bakwegendereria ko imisana ki abantu baitase mwabeta esokie muri yes kibese chigotoka taikiro chigo cha kubalikia goika muchirigie kyagera mu bwato ko ganini manyite ubutaka borase chinka cheito no bonge lakini abantu bako barakine ekero baranje ko kolimira munama bokabo na ende basugumane elinde ba make sure bekini ryo butaka oboruo igo nare ko imisa nonye no bisiyane bali mutete ko faidika abasaye rosi byombe byeno na ini mokora application mokofanikiwa mimi kama mama county niko tayari gasi ine rongo kora elinde mbaletere na ini mofaidike na ini mokini musangerekano yonyara ko bahoigo gwekeranwa muno yo kuryekerwo kebo president be county as sector ya bodaboda kurwase county ya Nyamira Senator Dominic Babu
nigonera ira libagiri gana kweyakire kokobusibo bachodo bwo boroberi kuchikunyara kababa gokorekana asibaga kero mu wakilishi wa basubati ngambia mona soko gendera gusira sekta ya bodaboda. Mheshimiwa chetimbo atikene na tena asante na atajire no mugirango so buri bangita bireje wone president ye county oli ngoja kumwaka yengo moyori bangita bire in every ward nimbo ate coordinator ane brief ekonde bikere nane mheshimiwa na nyora bo no tumugirango mwate jikura chiringe no basoge raundi yengi kwa ba menia. So mheshimiwa, don't tire to work for these our people. Abanda abaito baboda boda mbachande gete ima dali byonzi ora ikerani lakini amangana muna ya kacheki yaka asege kare kiboigo siasa nene chubo governor we county ya Nyamira samatukare bose nigo chabetainse aseje rusha alireiranga na kunyara kobaga gotenenamo nabamenye kurase county ya Nyamira chingaki ekaro chireke chokoriye kargo kibo governor kurase county ya Nyamira bante birina etwanyora bakungu 7 bakoro kuchi 7 chigavana bono ige strategic plan yerororo kenyeje ne ere chi 16 make sure by moving from 7 to 16 women. One out of all of those. Now you tell me, you are one of those. Oh no, I say to. Now you know what? I'm gonna have one and they're tanga in the tea. One on the one you tanga me. One on my boy. What have I done? Better yet. To touch a net. To get kerogo. Ningana begoja igwokoboka monegati yabali abikirana sajiga abo batebere wikaba kikunyara kaba bakumubwatesia bane ko sere bono nerbiye kore nande no yo ito mwentu itere nere bono to ko around ye tuerure ko uri magwocha county elite bestiro ne tinyinge billions of money moro chonyaga ko yegwa gasini ni obagaiga ekara basinyirwe omongira ga tokire ngana rebe ngi tutago support Voigo Jerusha nigo airali bageri gana kubasemya abanyakyomba baganyara kubaga kubatokera anene kibese chiga enjera baboneta gutumeka kibese chiri kigendere kuba chikobakonya ejitari kibese chinke ekyagera bese chimbaliko chikoirania baliko beka interest na serikali yanjire kubakonya gwetera mama county elinde bagendere kwegendereri bachibeke kibese chi step banking bagole bintu biribinde nabo baragole no ni chiyema bagole birogo bachake koni go chisiko gwetera emereme ibarakore kurwa babeso bwabake they will grow. So I am praying for them and I want them to be very transparent and very honest. Tibese chinareta chikonye kiroyomo asabantu bali. Ginko report ligitaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurwase chinseme chiga chagachuba. Yugo toke meje wadi ya gachuba ya bunga ya bagotutu bwa masaba meje county ya Nyamira inche kongoro kwa Polycarp. Okara Biemano mariki oito Polycarp Okara kurase county ya Nyamira soroboti urwase nchira yobo ikiranto kwena me county ya Kisii nene kurwase constituency ya bobasi nigo emambieli tuko lero omosai oyomo uyore omogendia buboda boda nyara koba ga kugwa ase oboraro obomo asensemo ya nyamache nabigo nyara koba ga gotwara chingoma aho chingaki nyara koba wiki wasenya gitalia KTRH chingaki agendrete koba ga kurwanira obugima bwae kule ndiga abamenye korasi chinsemecho baba kumumochia umuchumbobo Innocent Obiri aseba tere bunanigo anyorirwe korosia oboraro bona kumugania kwangu yumurobero yo erigo konya gutanga amabayo na monogo konya anene abantu bechinsemecho ugweta chingaki bakugenda ase chiro nabigo ase enyagitari ya nyamache nigo biga bamenye abanyareko bawa kwemurunganinga ogotarosi ogwetarache iyo nigo kwanyareko bo Laraja erensemo ya nyamache ekobwata ni nyamache chikambi ne chiro niga segeke getambe yabeire tana korosigwa abamenye borogongoro nigo bono besokire na kwemurungania asogotarosigwa gwedaraje yo asebate bire buno mubungobo Innocent Obiri nigo iriregeka konyarosi jengo kwana kangoro kunjina Kevin Ogechi igongo request omoismigo Obiri na motebiri boira taliko igu endo ndamotei edaraje na mwire 2 weeks ongetha koros ngobangande nyarosi njebye ko monyene nabasani bane because ndoko batuko na kumwebereri kibeze daraje ya kirnaje daso mwingine na logoro ere kire 25 million kirnanya ole deligere 25 million 15 injire kiachete ngai kiachete na jitoto tumenga yumo ismiwa irete
oikakorra bante gasikira bananji abana ba mochorete engaki emejandu ningaki obuye goikate na bananji obiri nduri kuna gokwebera mna tafadhali rasmi orosi daraja kyagira besa njiriki yao amaine etari campaign ene haki tokubori naki gaki orocho kwende pare kore gentoki erosigu abantu baminta inama begaki epale rosigwe abantu bakore gentoki baete igagocha maega yo mubasukano kwene kigwansemeyo asoyo bwango igo murundi bwe pigipigi abakakugwa ase orochoru asagendete kurwanira ubugima bwaye ase inyagitari na mairura korunyoera nande go sirikie kanisa yakera ekera tuarenge kanisa ime igo tuarara epigipigi yali ndo kabaka yaetaga iga yaso amaria omwana ina bamumiyo irirunya gitari sie tarache abana baitu bechipipi omwana na aguma rero gure bobe pimbo songale ndo romorore ntumetinga moya rakure utaite toende torenga ki reporting aki ngakiagendrete ni go basabire omusiko biri kubaroserie para boige daraje yu iriyo gokonya amagima y'abantu etagi stokoru etoko gosorora orosie daraje naboni go murundo umire rero yo no yo gatatu umira oda yeba kuna korabia digiji pesa no nyine emergency yake ganja oroserie daraje udago chaga kino to konye pale y'abantu tubekere daraje yebe egere to kole kitweti lichigari omonto ago chikorwara twasinyuko ira nyagitari ne nyagitari gere ne gari bwate chigwoti no chire paka abantu basinywa weiro monto Kisii ngirende kwano gakyo gutochandira abana bakubuneka bakwera kweteraso lebone gwende chibao cyabe twari cyabunekire wana kene nkeyo nono ko hati gorosi nona asa abantu bakora eta tutageti ko korabo abantu bagonya kwerwanirira kware gwancha otobeka sagiya na intu tokorore muno mwesi migweito ingori pateri geta seni kya Ndizi TV eritariana njuli kerubo Mbia mwana omurikeito Julie Kerubase orobo tiororikanu ekiombe kia daraja mbili Vision Volunteers nigo kiarigania amaigerio wachiase ababwatani au gatia besekta yobo chenu richiko na boigo oburaria erigo konera chinjera chogo siria okonenge twakwa bali babwate ebinyinyi binyamoreo oburwaire bwa TB ose tuberculosis na boigo bali babwataniwe netse gichegenga baukwanase omobogani oyo moimeyo mochi obosongo nigo anene abamanyikorwa se sector richiko banyarako bakoerera gatie bitambukire byo biranyarako biko imokiwa echinga kibono oboringo rwa bwanyareko babogo korwa nabo iga machibu ya oboroire ayara nyareko bagago sangwa gochia ase abantu echinga kibono abamenyi gose ababwatani abo bataranyarako bakwenana libaga gochia ase balia bakonyarako bakorokoringoria Murikeito Frida Kerboni gatwaganirite warwatu rwa senchera yobwagare Bunenchereye moyo gokeania okonengetwa kwa bali babwate oburaire bwa TB ebinyinyi byenyamoreo nabo igo bali babere bakubwateranirwa n'ekisegi kyegenka nigo ababwatani korwa sensemo ya daraja mbili Vision Volunteers bayimukege tambukero yo kwaligania omorobelyo oyo obwatania abamanyikorwa sensemo yobochenu lichiko nabo igo obaralia iligosemya abamenyi be county ya Kisii. Today we had a meeting of stakeholders, majorly focusing on HIV, TB and malaria and how they are correlated in terms of co-infection. We had a number of stakeholders, including the judiciary, we had representation from the police, we had representation from the county commissioner's office, we also had representation of all media houses to a large extent, and CSOs working in Kisii County. The major agenda for today was to be able to bring together all stakeholders so that we can be able to deliberate on our way forward on how we can be able to, if not eradicate, but diminish the stigma, the levels of stigma and discrimination in Kisii County, especially in relation to HIV and TB infection. Nigo basemya abantu egitambukiro babwenete kuimukia magegayo kolengwa maminchano kugania kwabo wose amachibu abo kurwegwa batamanyeti asibabo ligogoso ase tribunal ya HIV iliyogwakanwa. Tribunal helps those who feel that they have been marginalized because of their status. Maybe they were tested against their will. Maybe their status
have been shared against their consent, or maybe they have been forced to undergo testing against their will. Essentially, that is what the tribunal does. And at the very end, the tribunal does award them damages, maybe to help them take it easy on whatever has happened, as much as they cannot reverse it. Chinga kicho boigoni go omu advocate aenekia ensemo yeli chikolibwenete kubwatigwa kolengana ne act ya HIV and AIDS magagayo monto kobetererigwa kolengigwa eliokonyora oboene bwaye. And as advocates, we are here to create more awareness on the legal side of HIV/AIDS. I'm sure most people do not know that there exists an HIV and AIDS Prevention Act, number 14. And when we see such things, we would like that our people be educated that you can be compensated for an offense of somebody leaking your information or somebody forcing you to undergo testing for HIV/AIDS. Nonya naboni go chinyomba chobораlia chaboligwa kubwaterana nebyombe lyokobeka emerobelyo yogosemya abantu igoro yeli chiko nabo igoko eneke buna nkurwanira bale nakonyora oboene bwabo wetera korwa obosemya. Mwetu nabaralia gosinyomba chobораlia nokoneke nga abana inchi banyolere information igarakini na kongusana ko tebya bana inchi kintu tamaiti. So one of the resolutions twachire na chirocho ndingango chitorego partner na ebyombe bune biga bikurwanira osebitaite gosirio konengetwa ilinde na intubu na chinyomba chobaralia tunyare ko kubeka nonye ne bipindi biko bire dedicated ko chegosemia abananchi goro ya machikabo so that mba konengetwa ubatamanyete kwera egento na tuamanyire kurugegalero no konengeto muntu ine criminal offense omuntu atakire kubulwa egetambokero kieli chiko igonto chiko bwatera namo na intuno gosaba ase chinyomba chobaralia nga tigato tware 20 ebipindi ase tokugeria abantu iguru yeri chiko. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbiamano muri keito Frida Kerbase orobo tururikanu omosasiroti bwekerisia kia Kisii Cathedral Father Lawrence Nyanga ni golitkolya twaro mujega okugo chengera okoiboro kwaye asabere aweke myaka 55 akuro koiboro nago chengera boige myaka 35 yobokoreri bwekerisia. Omosasiroti oyo Lawrence Nyanga ni ganyale kobaga kobase omostali omotweli konekya bononyale kobaga koruanerera na boigo kweneke buna onyale kobaga gosira emerobelyo yogosiria ebinywewa biri bitanje irigati yabo amarwa asabago litkolia lero anyara kobaga koboria serikali nyara kobaga kubwaterana na abagambi helyo kweneke buna ebinywewa ebi byanyale kobigo siriwa kegima asoko niwa anene barabare amone chiskuru gati yabo chi university muri keito dipona sanya nekirana sekelisi kyo natgatwe na raya yatwariganiritie len tuwaka bujanga abarali baitu moikirega kurasi nyomba chetu choborali biyamono. Happy birthday dear father, happy birthday to you. Haso mojega bogo chengera okuiboro wa Father Lawrence Nyanga imeye parish ya Cathedral nigo agokire myaka 52 kuruo kuiboro kwaye ni myaka 35 asobokoreri bwekelisia. When I remember the many years that I've lived in this world, there are so many things that I've seen. And this family are the parents, even when they are not there, I still cherish them because they brought me up in a Christian way of life until I embraced the ministry or priesthood where I'm working. Chinga kecho ni gagendera kubwatuka hege kurire gatindi gocha sobo tumekiwe byugwa bitanchairi na kubolia serikali koba maiso. The government has also now come in where we have the deputy president and also the minister for licenses have to be withdrawn so that people can get this anew. But when we look around, what we see, actually, we say that it's the government really, but we see bars are open, you know, all those kiosks selling wines and spirits are there, and you see people in the villages, you know, they are brewing changa. Komentana yweni gaboli abantu kubwaterana kurwa chinsemo chiensi eliogotoria amagima yabange
abo basireire ase binyugwa kali kiyatebire na mokonyi bwo murai bwense katebire naende omo bwasiri woborende katebire oika abantu bayimokerere igoro omo commissioner bwe county una bono Kisii anga igaminyogete kerase kibarasa korosia arangeria ba DC bonse sub county arangeria ba ACC division arangeria abagambi bonse abantu bayiche barwe birengereri baboligwe ekenyoreke buna twatebetenga ebirabu byonse bisiekwe mbisiekire abantu bamotebi ngayaya mbisiekire ngaibitasa asiekwe bagende bakanto okonya kende nonya nabo egetambokero keganire kurwa serikali tigakebe kiamakora kulinde tali ekyo gukwana bosaigo nakitwara gotebanga none mesoko teinya sore no erosiri ekonyorwe town ekoni woro bono twaburinga tende ntwara konyaga kino na abantu aboborendi tonyora abantu gite yani bareraye aboborendi bagotare town baeta bakase chipas station chire baranga binto kibikoni woro ikene twara gusabanga enere nchera joka torarwania mangana yana toyasiri lakini sio toka to kwana kuribiro ho bisto karanse to statement ndokonyara yona kia ko ere karmo igure ngo toimukire twaende goitera enere sababu toko enda twachi goitera ekiagara ntomanyetenga ense yega tomenyete ne karu yo monene dotagetie sariwe una yesa cheta ka sari abantu baringe karume na into toko nto sari abantu bakoni chisumu ngamwa sikuita abantu banyasa ginko ripoteria ipon asanya Biamono muliki oito dipon asanya na roboti orurwaye dipon na ruoro gotoikia se omo timoko omo Tanganyika gima Emanyie Jumatato henga kitogoswa sensemo ya kabiri studio Nga tochi komanyora Victor Sultano Vanya tumanyura na raya tuariganiretie Emanyie chigosori Ndizi TV, uwenso wumugusi, nigo bono yako nikirundekerene, nego kurentera, chibiche chinkia, nabuigo chinkeno nukukigima, nabuigo tonyora, Osero gonkorbogusi, Neji County chito etanaine, una, County ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nechisemo chinde chinyinge, nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onture irio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, uwensu, uomugusi. Ubwana nayo ganyerete kyaga ganyerete mutini no muntu korosibona iga no silbu kuruga iga nche ngo igubiye kyaga ne besana ko nare yavuga ngo mono ubwana nayo ganyerete kyaga ganyerete mutini no muntu korosibona iga no silbu kuruga iga go isaranste yawo tara ko ganyerete yawo yose ona gani ngo butora tingora butora ka tora ramba kange jete mpaka ime kai test yangu reunga ngwasa kire ayo chibiete mpaka ime na boli kabisa ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tume kasemirimo yao Chumuli yangu kwenda ngambia moro aso gosanga ime osaso kugenda gosanga ime Emanyie Jumatato Emanyie chigosori koko yari ni atumanye ase ogo ime tuchakire ase ligi ya FKF Division 2 abwa se timu ya hema moja ya bari gana timu ya Bucha Youth FC
na kwene kingango balinere amabaga gusini baga yokwendera gukini chipointi ase eligi yo timu ya hema moja nigo yatumeta amabaga ya nyorete ase entude tangani yakosori kwene kingango nyorera ere chiboli bere ase ligena alisege muri kito captain 001 ayita sense meira gotwali kana dia arbotro kogati Egeti gia kiendege grounds imiakemera ward niko kiarente tamo hema moja FC na Gucha Youth aseke mirano kieligi ya FKF Division 2. Nigo kiarenge kemirano kiengenchene na ase Gucha Youth abo barengete kwegesera chi point chokwe batana na gati yabo na Gucha Stars abo barenganite chi point 22 ase na mbentangani. Nonye nabo esabu ya Gucha Youth niko yatongeti guo molero na hema moja au banyonse tichigori ibere chia bwange nsementangani koirera barabuo kobweke minaneke. Korengana no moro kyo munene ohema moja nigae negetie buna ikimerane kinigo konyora beiri keboikiranu igoro ya kerokyo wiki ngima. Game imekuwa poa. Na ni game nilikuwa nimejipanga nayo kuanzia Tuesday kwa kachukua tumereceive. Nilikuwa nimejipanga nayo. Nilikuwa nimejua venye wanacheza nikawa kwa hiyo. So haikuwa challenge kubwa kwangu kukutana wao. Ilikuwa lazima tu tumewapiga. Kuanzia Wednesday tumework about for defense. Juu ukiangalia wale wasio walikuwa wanapiga long balls na hiyo ndio tulikuwa tunafanya preparation yake kuanzia Tuesday hadi Friday. So haikuwa kitu mpya vile nimekuambia. Ilikuwa tu kitu tumejua. Hizo balls zikuja tunazichukua kwa urahisi. Ase Gucha Youth FC nigo moro kyo mwana ichanire toboregeu bwensemo yaye ya maega ase kolenda tebete sabari yo kubwa erombe yabo ya Central Zone negenderere gwetere binano bire bosio. But imekuwa tough game. But ningesema wachezaji wangu ndio wamepeana hii game tu wenyewe. Haikuwa timu ya kuwin. Because unaangalia first leg, first half wamepata bao 2, second half hawajapata chochote. Naweza sema wameingia kwa game wakipanic. So hiyo panicking ndio imefanya tumepoteza hii game. Lakini hizi game zimebaki, acha turudi kwa drawing table tuone vile tutafanya. Mwancho morigeli aigana segeti gia kiendege grounds abwase etimu ya Renge Yanka etimu ya hema moja FC benyorero bobuibwe chigori bera sevosa ase barekosera mone etimu ya Gucha Youth FC abwase bono banyere kwa bakolengani chi point 22 gati yabo ne timu ya Gucha Stars FC akeli bono giatikera se timu chonsi bere koruchinse mo chia Gucha nyara kwa bakominyokani goikete kayo mweli goragati yabo gosonde omugeni kara segati ningora nyare kwa bakagutangana Osero mbeye ligi ya FKF Division 2 na kwenda ase Mini League chokorwanirira koraningo oranyare kwa bagakwenda sense meri ya FKF Division 1 asentundere bosio ko reporteria Ndizi TV kuna botambe Nchere tanende mo Steven Captain 001. ya kiendege ngwirwika ase chinsemo chiagianchere abwa sabor kigwa amo nekyombe
dia it is well CBO basangete ase chigosori segosori ya volleyball abageni ba it is well CBO nigo baba ikorete gosenigo babuyete gosori yisatibere asemo chigosori cyo nigo cyangere kerenga yokoyane kingango ke yachire kisegi achege nkana bayigo okonererwa ase chinga Mudingo! Msilete bola hapa. Nawaambia mimi ndio top scorer. Eh? Nakuja pole ni mbaya. Kuna mradi pige bola hapo. Piga ni hawa. Ile ngumu. Sema ni jua. Ila nice. Nice. Wow. Boom. Wow. Malo. Wacha. Timu ya FC Leopards nigo ya chingerete emyaka 50 mo korwa ogochakibwa ubwake kwaye ko ase entrebo yokarikingango chingerere emyaka 50 nomo nigo ya kortego sori amo na Sportiva Ramasha etimpura sense ya Spain ase ya ikorte chigoribere ase mo egatia baikanete ase emuyego yongamo numura igwense William Bruto oyone gatinga na begetemero beliyo yugo chikwane kinga gochibarego kinya chigosori sense ya Kenya Ruto nigo abatagete obukonyi bwaye bw'echiringi 10,000,000 gochiase timu ya FC Leopards. Mimi niwahakikishie ya kwamba serikali yetu itahakikisha ya kwamba tunarudisha michezo mahali ambapo Kenya inajulikana as a sporting nation. And therefore I want to commit to you as sportsmen and women that we are properly aligned under our bottom-up economic transformation agenda. Football is front, center, left, right as we go into the future. Na mimi nataka muelewe ya kwamba saa hizi tukiongea team yetu ya Harambee Stars iko kule Malawi na tayari jana muliona vile walifanya, walifunga wale mabao 4-0 na mambo inasonga mbele. Pia nikiongea na nyinyi hapa team yetu ya Under 19 ya Talanta iko kule Spain ya vijana pamoja na wasichana wakifanya training kwa sababu tumeamua mambo ya sport itasonga mbele katika taifa letu. Achobuliyona umura winse aikire batebaga winse ya Kenya usitimiense ya Kenya Harambee Stars nigo ere asense ya Malawi ase tournament yichinsenye gwase chagetie egosori ya bintangani asenchireke ngiyakima yoko yaka ense ya Harambee Stars ense ya Malawi chigolinye ase iginarisegero ase chi tournament ichigerete ase umuchi olilongwe timu ya Rising Stars igora barabwo bayikorete timu ijo kumenya sowe michirora chinse sitokorera sibono ligeliye egosori egati timu ya Harambee Stars amone timu ya Malawi. Ino hii kale season yake ya chiwili de kupita Kenya kusopolo Losa kujindi zikazigenda mwakani Chenge penalty versus Brighton Montali Alanja Senkoma shot wide beta mbali kuyenda huko Nenegwa choka Joseph Robert size ufuna mkala kuntosa osewelayo understanding Lloyd Alon
talked about it. Yaponya Malawi ndego yamba CJ yalambisa ko Malawi manali pompo chini Jose chitao chitika tawi mene That is Mongolo's mistake. Iliyo wawisa wakati usabakati. No, that's dangerous. Aye, sere patali. I said it. Oh? Yeah, I said that was dangerous. You don't allow that player to cut inside from there. 4-0. Yeah, you didn't allow it. Tumalira na mange agendete asense ye chigosoli kolende ase Emanyie chigosoli ngo yakorera go asensa ya mwaka 2016 ngo manye ase obogare no bemerete. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Mwanchomo ligereria hayo narotwa kwariganirete ime Emanyie Jumatato ensa Omerane chikoraga chinsa isoto gendra gotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital ase website ito oyasomwetra www.ndizi